Hambai Tripura ni Tiprasa takhuk tei bukhuk songno. Chini kaisa kokno saklainani bagwi tini teisa haino hai social media o ma phaiphikha takhuk tei bukhuk song. Chini dopharokni bisingo kwbangma rajnoitik dol tongma haino kwbangma dophani hoda committee khajakrok tonglaio. Aroni bising sara Tripura no twi uansugwi dopha khainairok wngkha Khotriyo somaj. Chwng jehetu sakno Tiprasarokno Khotriyo somaj, Khotriyo jati hinwi dabi khailai tonglaima ba, o Khotriyo somaj chwng tabuk dui part wngwi tongo. Borokni thani ani kaisa kobokmung. Thanai talni 19 tarik May o Delhi Parliament Home Department Affairs ni bisingtwi saklaijak je notification, abono twi tini Tripura ni Khotriyo somaj song kokthai phano saya, borokni kunu opinion kwrwi, kunu statement kwrwi, kunu demand kwrwi. Abono twi ang borokni thani kaisa koimung, norok ni bwskango kaisa demand tisajakna nangmani, kaisa khorang kana nangmani, norok siring siring tongyawi, norok jehetu somajno dophano twi tongnairok, norok o somajni ostitwni rokhani bagwi, o hani rokhani bagwi, o jatini rokhani bagwi norok ei sujugo siring siring tongyawi kaham kaisa kwrak movement tisanani dorkar tongo hwnwi ang kha khaio. Aboni bagwi norok bwskangni salo nongni standpoint tamo wngnai, nongni demand tamo wngnai, na niskriyo babe da tongnai, kaisa songothon paralysis body hai khe da bisina kwlai simi tongnai. Aboni bagwi ang norokno kaisa swngmungo tubuo, norokni standpoint tamo wngnai, nongni movement tamo wngnai, na o beparo nongni kunu activities kwrwijak da, na tongjago de, jodi tongwi tongkha hwnkhe nongni standpoint tamo wngnai, dati dati announce khlaiwi nongni standpoint no twiwi sara Tripura o kaisa prochar wngnani wngthung, kaisa movement wngnani wngthung, a kok narwgwi tei waisa jotto Tiprasa takhuk tei bukhuk dopharokno, okra chakra ama baba songno, Tipra hani native people rokno paiphlaiya khuluma tai hamjakma yapharwi ani kok kisisa samani orono paikha, jottono khulum baikha.